Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyapaṭipaṭivedha ဟူစွာသော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟူစွာသော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyapaṭipaṭivedha ဟူစွာသော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်းစွာသော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā သမုဒိဏ upapatti နတ်တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက်နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည်အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ် အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ်တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ်တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာ စောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသော တိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကိုဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလဟကနတ် ပစုံနတ် စတုလောကပါလနတ် သိကြားဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ခေါင်းမောင်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပဿကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ်စေတနာဖြင့် ကဿပမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် ဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲပါကုန်အံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Saṅghaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kumbhīṭṭhā saṇḍavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nāpabhīyo. Sirati ve rājaraṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavīsa dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, taro have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Saṅghaṃ devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghadinā sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kumbhīṭṭhā saṇḍavaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nāpabhīyo. Sirati ve rājaraṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti, Patiṃsa tamonāsanaṃ upeti desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya assabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā saddhaṭṭhānaṃ dvimaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti dvattiṃsa pāramiyo pañcamāpariccāge lokatthacariyāyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhattacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā catubbhi vāribhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe Ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavantamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadhāyatiyāsudhamā, jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chassāpi ṭhānāni abhabba kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato rakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāñña maññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamandhagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā Sabbe buddhā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvhittā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃ vāyamantā neva dakkheṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejasā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbā tame te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbā tame te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamākappī. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissānuso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissagiriyamanuttaraṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ sāretvā pubbake jine, tissabalamossāya tissagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vataparittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, parittammāhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Cāvuppasavā cālamā rakkhasā rājisambhavā, gaṇanā nāssa muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubbulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sacce māratta devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhavissati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ Pajāpatitvā devarājā dasakaṃ loke aṭṭhaṃ. Varuṇatvā devarājā dasakaṃ loke aṭṭhaṃ. Īsānatvā devarājā dasakaṃ loke aṭṭhaṃ. Yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va, so bhiyetthāpi no bhiyetta. Taṃ kassa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Esaṃ kho bhikkhu evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagadānaṃ vā rukkhamūlagadānaṃ vā suññāgāragadānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va, so bhiyessati. No ce maṃ anussareyyātha, atha tamaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va, so bhiyessati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ passati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va, so bhiyessati. Taṃ kassa hetu? Tathāhato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttamāno sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassaṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va, so na hessati. Tacchekaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi ca nisarā kepi ca kāyepi parissannaṃ satassannaṃ ahiṃsāya saguttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamādino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desayi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesmiṃ ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjesu pākatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisā suvisāradā, dhammacakkaṃ pavattaṃti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhārasahi nāyakā, bāṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca, ṭhānālenā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhu mahassāsā dānassa hitesino, sadevakassa lokassa sabbe atthiparayaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacchasāmanassa ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇṇātiyā suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nissena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuttānaṃ yaṃ ca sāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsare saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttāṃ agguttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ, osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ